puedo apartar la vista de tu mirada, esa que me observa, me abraza y me besa, la que suspira y desnuda los pensamientos, la que acaricia el alma en mis desvelos. La busco cuando parpadeas y se esconde entre los hilos delicados del misterio. Quiero secar mis gotas cuando no te veo y verme reflejada en su brillo de nuevo. Que el sol no deslumbre ni pierda esa conexión que tú y yo tenemos. Miradas cómplices que se buscan en la distancia y en el silencio.